Nah, sahabat Rem Indonesia, kali ini saya akan membuat minuman sehat lagi berupa jamu, yaitu jamu ini sangat berkhasiat sekali untuk meredakan batuk dan sesak napas. Nah, bahan-bahan yang saya gunakan yaitu jahe dan gula merah. Dua ini saja sahabat ragam bahan yang kita gunakan. Nah, ini obat batuk saya, proses batuk dan sesak napas menggunakan ini. Nah, caranya sangat gampang sekali. Jahenya akan kita parut terlebih dahulu sobat regam, seperti ini. Jahe kita parut. Jahenya kita parut seperti ini. Kita parut semuanya. Biar nanti setelah kita parut semuanya, kita peras ambil airnya, tapi dengan syarat jangan dicampur nanti air saat meminumnya, tidak boleh. Cukup air jahe ini saja yang kita pakai, karena kalau dicampur air lagi nggak jadi obat jadi minuman aja. Jadi harus cuman air jahe aja, kita parut sampai selesai sahabat regam. Ini pakai parutan apa juga boleh. Parutan seperti ini saya gunakan parutannya dari besi sahabat regam. Oke, selesai semuanya diparut. Nah, setelah seperti ini sahabat regam, setelah kita parut seperti ini, kita hanya ambil airnya saja. Kita ambil airnya. Nah, kita taruh dalam wadah. Kita peras airnya ke dalam wadah ini. Nah, ini. Mudah sekali membuatnya. Nah, setelah diperas seperti ini, dapatnya sudah segini sobat regam. Nah, setelah kita saring seperti ini airnya, kita kasih gula merah. Nah, gula merahnya ini saya kasih segini aja, nggak usah banyak-banyak. Saya kasih seperti ini. Saya iris dulu sobat regam, ini supaya gampang larutnya nanti di saat dimasak, soalnya nanti akan dimasak lagi. Oke, cukup. Nah, ini akan kita masak. Kita taruh ke sini. Gula merahnya ini saya merasakan khasiatnya saya sendiri. Sudah saya coba, sudah bertahun-tahun saya minum ini. Kalau batuk, sesak napas, saya langsung buat ini. Insya Allah sehat. Nah, sahabat ragam, ini saya sudah di kompor. Saya panaskan jahe yang saya tadi. Kita aduk sahabat ragam seperti ini. Ini kita aduk sampai gula merahnya larut. Nanti kalau sudah larut baru bisa diminum. Jangan langsung diminum karena panas-panas. Ini kan panas nanti nih. Didinginkan baru bisa diminum. Ini minumnya sehari 2 kali, pagi dan sore nanti kita minumnya. Nah, ini mendidih, tetap kita aduk-aduk sampai gula merahnya betul-betul larut. Oke. Ini pedasnya minta ampun, rasanya pedas sobat regam. Oke,
Oke, cukup. Nah, ini bentuknya. Nah, ini kita masukin ke gelas lagi. Kita masukin ke gelas. Nah, di sini sudah saya sediakan gelas. Saya masuk ke gelas. Nah, ini nanti kita dinginkan. Setelah dingin baru bisa kita minum. Minumnya satu sendok, sekali minum 1 sendok aja, jangan banyak-banyak. Pagi 1 sendok, nanti sore 1 sendok lagi, atau mau tidur boleh 1 sendok lagi. Oke, sobat ragam, ini bentuknya selesai. Jamu sehari ini dapatnya cuma sedikit, memang sedikit. Nah, buat sahabat yang ingin mencoba, silahkan. Kalau ada yang batuk, sesak napas, boleh dicoba resep seperti ini. Insya Allah berkhasiat. Oke, sahabat ragam Indonesia, selamat mencoba.